Norðlenska nautakjötið. Uppskrift af góðu kvöldi. Áttundabindi byggðasögu Skagafjarðar fjallar Fellsrepp og Haganesrepp, alls 66 býli í Sléttuhlíð, Hrollleifsdal, Bökkum, Flókadal og Vesturfljótum. Í bókinni fjallað þær jarðir sem verið hafi í ábúð á árabilinu 1781 til 2017. Fyrsta bindið kom út fyrir 18 árum en ritun sögunar hófst árið 1995. Ritstjóri verksins Hjalti Pálsson. Það sem náttúrulega dálítið mikilsvirði ég til vera að ég búin að ná afskaplega mörgu úr munnlegri geymd sem bara horfið núna og sem dæma að nefna út í Fljótum. Þar hafði ég þetta alltaf vaði fyrir neðan mig og náði í heimildamenn bara fyrir 10-15 árum síðan sem náttúrulega látni núna og urðu mér mjög þýðingamiklir heimildamenn. Mikið af þessu komið í eyði því miður þessar sveitir. Sem dæma að nefna, ég þarna með Flókadalinn og þar ég með 20 bújarðir og það búseta á 2 jörðum eftir. Vegna þess að þetta verk ekki unnið á skrifstofu, heldur á vettvangi og reynt að ná heimildum frá fólki ábúendum og brottfluttum, þá næ ég miklu meira og þetta verður miklu meira lifandi heldur en þurrar staðreyndir sem líka þarf að vera með. Þess vegna þarf að vera eitthvað skemmtilegt með líka. Og sögurnar fjölmargar enda margar þjóðsagnapersónur úr Fljótum í Skagafirði. Þeirra þekktastur lítur þó að teljast Hrafnaflóki, sá landnámsmaður sem gaf landinu okkar nafnið Ísland. Hann settist að í Flókadal. Hrafnaflóki, já. Honum var reistur mjög veglegur og vel heppnaður minnisvarði fyrir nokkrum árum út á höfðanum fyrir utan Mó og þarna ég tek eftir því að þarna stoppar mikill fjöldi fólks. Hjalti telur margt benda til þess að Bakkabræður hafi búið í Fljótum og færi fyrir því þessi rök. Í þessari bók núna ég með eina blaðsíðu Bakkabræður og rek svona mikið líkindi til þess að þeir séu vissulega úr Fljótunum. En þegar þessar sögur koma út, þá prestur í Fljótum sem hét Jón Normann. Og þá tekur hann sig til og skrifar einar 12-14 sögur úr sínu umhverfi Fljótunum af Bakkabræðrum. Og Jón Normann með, þeir eru 4 þar, þeir heita Gísli, Eiríkur, Þorsteinn og Jón og faðir á að hafa heitið Þorsteinn og þeir svona, ef þeir hafa verið til, þá svona álitið að þeir hafi búið þarna á fyrirhluta 17. aldar, árunum kannski 1600-1650. Það ekki kunnætt þeirra, náttúrulega, en það eitt svo litið skemmtilegt og mjög sérkennilegt ef að það algjör tilviljun að þegar að manntalið tekið 1703, þá búa á Bakka maður sem hét Þorsteinn Eiríksson og 2 systkini sem bæði voru gíslabörn. Og þarna á bænum 1703 fólk með þessi sömu nöfn og Bakkabræður. En úr Fellsreppi kom ekki ómerkari maður en Sölvi Helgason, spekingur. Hann teiknaði vel sérstaklega rósamyndir en í bókinni að finna eina frægustu mynd Sölva sem Hjalti dregur reyndar í efa að sé öll eftir hann. Þessi mynd þess eðlis að hún allt öðruvísi heldur en aðrar andlitsmyndir sem að Sölvi teiknaði því hann hafði ekki vald á því að teikna mannamyndir þó hann væri meistari rósaflúsins þá kunni hann ekki að teikna mannamyndir, hann kunni ekki neina þrífit í mannamyndum. Sölvi kom stundum á ferðum sínum í Hellulandi í Hegranesi og þegar hann einu sinni svo ofta sem hann kemur þarna, þá þarna maður nafni Sigurður Guðmundsson, drengur, kannski á innanfermingu sem hann var reyndar síðar þekktur sem Sigurður Guðmundsson málari. Og Sigurður teiknar mynd af Sölva og gerir svo djarfur að sýna honum myndina. Og spekingurinn fussaði náttúrulega yfir þessari ósvífni að vera að teikna mynd af alheimsspekingnum og svo líða dagar og þegar Sölvi fer þá kallar hann
á strákinn til sín, beðið hann að koma að finna sig. Strákurinn verður smeykur og heldur hann allir nú að lúskra á sér. En þá var það erindið að beðið hann að gefa sér myndina og hann gerði það. Og maður getur gælt við þá hugmynd að kannski er þetta myndin sem að Sigurður Guðmundsson teiknaði af Sölva á sínum tíma. Nei, þetta er ekki síðasta bókin. Já, þegar að við byrjuðum á þessu þá var nú gerð einhver áætlun, ég var beðið einhver áætlun og jú, það gæti tekið svona 10-12 ár, verið 6 bindi og menn ákváðu að fara á stað með það. Svo þegar upp er staðið þá lítur þetta út fyrir að verða 10 bindi, 4500 blaðsíður og taka 25 ár. Ég á eftir 2 bækur að klára þeirra á 4 árum. Norrlenska nautakjötið. Uppskrift af góðu kvöldi.